សាស្ត្រសម្រាប់កសិកម្មណាតូលអេឧស្សាហកម្មរូបូគឺរៀងរីកដល់ខ្លាំងបានដោយអង្គការពលិទ្ធិអន្តរជាតិសម្រាប់ការវិវត្តវិស័យកសិកម្មដែលយើងហៅថា កាន់តែច្រើនរៀងផលកសិកម្មនិជ្ជកម្មសក្តានុពលទាំង 5 មុខទៅលើទីផ្សារឡើងដល់ហើយយើងចាំមកឥឡូវបាក់នេះបាក់ក៏ថោកចិត្តនេះឥឡូវបាក់អាប់ក៏ថោកយើងដល់ហើយឡើងថាយើងនោះដល់បាក់អាចចាំសិនទៅដាក់តម្លៃថោកចាំនឹងយើងលួយណាគិតតែម៉េចដល់នឹងយើងចឹងអោអត់ទីផ្សារគ្មានយើងផ្សារដៅអត់ទីផ្សារដូចគេមើលវាមិនវិញ មកពីកូនរៀនយើងខ្វះលុយបើអញ្ចឹងម៉ាណែដល់យើងខំចាំតទៅទៀតពូមីងបាទៗៗអ្នកធូរអ្នកធូរបាទឧតតមើងឯងពូមីងដូចជាចាក់តងនឹងការចាំមន់របស់ពូមីងពិបាកលក់បាទអីចឹងដូចឮមកខ្សៀវៗអញ្ចឹងណាពូមីងខបរំទៅនេះប្រហែលជាពូមីងមិនធ្លាប់បានចូលរួមជាមួយនឹងគម្រោងជំរុញទីផ្សារសម្រាប់កសិកម្មខ្នាតតូចទេមែនទេបាទៗអត់ដែរលើពូអត់ដែរ ចាស់បពូចាស់បារម្ភខ្ញុំនឹងអញ្ជើញពូមីងទៅចូលរួមប្រជុំជាមួយនឹងកសិកម្មខ្នាតតូចហ្នឹងមែនទេបាទបាទអត់ដែរលើពូអត់ដែរចាស់បពូចាស់បារម្ភខ្ញុំនឹងអញ្ជើញពូមីងទៅចូលរួមប្រជុំជាមួយនឹងកសិកម្មខ្នាតតូចហ្នឹងមែនទេបាទបាទអត់ដែរលើពូអត់ដែរចាស់បពូចាស់បារម្ភខ្ញុំនឹងអញ្ជើញពូមីងទៅចូលរួមប្រជុំជាមួយនឹងកសិកម្មខ្នាតតូចហ្នឹងមែនទេបាទបាទអត់ដែរលើពូអត់ដែរចាស់បពូចាស់បារម្ភខ្ញុំន
គម្រោងជំរុញទីផ្សារសម្រាប់កសិកម្មខ្នាតតូចបានរៀបចំវេទិកាពហុភាគីអ្នកពាក់ព័ន្ធលើខ្សែច្រវាក់តម្លៃមន់ក្នុងគោលបំណងដូចជាបង្ហាញនៅឧបសគ្គរាំងស្ទះឱកាសនិងតម្រូវការរបស់ទូអង្គច្រវាក់តម្លៃស្វែងរកអន្តរាគមន៍ពីទូអង្គដែលពាក់ព័ន្ធកំណត់ផែនការសកម្មភាពជាអតិភិបដើម្បីឆ្លើយតបនឹងកិច្ចការផ្សេងៗរបស់ទូអង្គច្រវាក់តម្លៃកំណត់តម្រង់សកម្មភាពក្នុងការធ្វើជំនួញរវាងអាជីវកម្មមួយនិងអាជីវកម្មមួយទៀតដែលមិនមែនជាអតិថិជននិងរវាងអាជីវកម្មមួយនិងអ្នកផ្ដល់សេវាតម្រង់អេមគាត់បានជួយតាក់ទងសបផ្សាយចែកចំយើងលក់អត់ចាលិតដែលនៅថាគុំក៏យកឲ្យឈ្មោះខាវក៏យកគ្រប់កន្លែងតែខាវគេយក3ថ្ងៃយកម្ដងយក30 40យើងបាន700,000ជាងអីចឹងដែរមុនមុនចាំប្រហែលជា200ញាស់ខ្លួនឯងមេ420ដល់មើលយើងធ្វើឡើងវាដូចអត់ប្រមុខវាចេះតែជន់នេះពេលយកវិធីសាស្ត្រថ្មីបដូរមកទិញកូនម្ដងទិញកូនដាក់300ចាំមកដល់ឡើយនេះដាក់600 700ខែខែហ្នឹងឲ្យតាំងថ្ងៃទី1ទី3ខ្ញុំដែរមកវាឡើង2000ជាងវិញបន្តិចខ្ញុំបដូរទម្លាប់ចាស់មូលហេតុហ្នឹងបាទគម្រោងអេមដល់ថវិកាខ្ញុំ1000ដល់អត់យកលុយវិញហ្នឹងបាទគម្រោងជំរុញទីផ្សារសម្រាប់កសិកម្មខ្នាតតូចបានបង្កើតឲ្យមានកិច្ចសហប្រតិបត្តិការនិងបរិយាកាសអាជីវកម្មចំណោមទូអង្គច្រវាក់តម្លៃមន់ដូចជាកសិករចិញ្ចឹមមន់ស្រែខ្នាតតូចអ្នកប្រមូលទិញមន់អ្នកគ្រប់គ្រងវត្ថុធាតុដើមសហគ្រាសកសិពាណិជ្ជកម្មអ្នកផ្ដល់សេវាគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុនិងគ្រឹះស្ថានសាធារណៈក្នុងគោលបំណងបង្កើតផលិតភាពរបស់ក្រុមផលិតមន់ស្រែខ្នាតតូចគម្រោងបានចាប់ដៃគូជាមួយគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុដើម្បីបង្កើនប្រាក់កម្ចីដល់កសិករសហគមន៍កសិកម្មសហគ្រាសកសិពាណិជ្ជកម្មនិងអ្នកផ្ដល់សេវាពួកខ្ញុំចោះទៅសិក្សាអាជីវកម្មរដ្ឋតោះហើយផ្ដល់កម្ចីដោយអត្រាកាក់ប្រាក់ទាបចំនួនលុយគឺស៊ីសងលើអាជីវកម្មគាត់ផ្ទាល់ហើយនឹងតម្រូវការអាជីវកម្មដែលយើងសិក្សាទៅផ្ទាល់ដែលគាត់អាចប្រើប្រាស់អស់ពីលទ្ធភាពគម្រោងអេមហ្នឹងគាត់មកជួយសម្របសម្រួលហើយនឹងជួយណែនាំក្នុងការធ្វើផែនការអាជីវកម្មហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបានយើងស្នើកម្ចីទៅដល់ធនាគារអភិវឌ្ឍន៍ជនបទដើម្បីយកមកធ្វើជាដើមទុននៅក្នុងអាជីវកម្មហ្នឹងយើងក្រងនឹងធ្វើកន្លែងសន្តិភាពឲ្យបានត្រឹមត្រូវស្តង់ដារដោយសារបោចដៃហ្នឹងវាយូរពេលហើយវាអត់ស្អាតអតិថិជនល្អពេកក៏ចាប់ផ្ដើមប្រើម៉ាស៊ីនបោចទៅទីគម្រោងអេមហ្នឹងបានសម្រាប់ម្រួលចុះកុងត្រាជាមួយនឹងក្រុមផលិតយើងប្រមូលទិញក្នុងមួយថ្ងៃប្រហែលជា100ក្បាលហើយខ្ញុំយកមក
bao thấy vật chọc là việc nâng thấy bà chôn từ tiếp xa nâu ở tí krong thông phênh muối cư nâu ở xa xuân bạch tón hay muối tiết nâu ở mát phùm cả giật than về để nhóm chọc đau mà chi bà cam từ bố nhóm cột cùng mô ăn ấy kê mà ngày bà phê cả ba sân mình phụ phòng bần tay bà tòa bì dương miên krong phần lận má cứ miên ca nghe xùa chờn ca ăn ở vọt đôi khen ní Cổng Ames có miễn ảnh nửa vọt nửa khát môi chùm nôn tiết xa rốc tương ốc miễn đắp rằm bay khát. Đôi khi nền nị đáy, dường khá nhóm xôm lực cả rần này cổng cả sẽ có môi nửa khổng đàn rốn, trọc sốt nị cung khổng khát xìm riếp. Miễn thay nửa ca lụa nâng phần lập chế bạc lốt đói xả ca chùm môi nửa cổng hôn khém cả sẽ cả. Dây rung tư, xong cổng sơ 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 cả sẽ có ý chân đây. Vẫn tế bàn hàng em, bàn nặt chụp cả sẽ có chong cổng chỉ liệt cả nạ cổng đó. Dường khá nhóm tư kháng chế đây nữa đây. Phía chá cứ kê sơ sơ, kê dô lê tư sạp đói. Bên đây cái chọn bán con mướn cứ ai chung đẹp mà nó mùi nhóm tiền. Sắp hẹn này cứ nhóm nhờ con mướn hay chai chai đã ôi cả sko tam đồng bọn xem xe chạy ra. Nhóm lụa miền ca tiền tiền cứ nóng là tết khác cứ nhóm lụa bàn pram rồi cơ ba rưu của mùi rồi cơ ba. Một đồng bọn mốc nhóm nhờ đưa cho tu mùi vậy. Bạn đây sắp ngay miền tu tùm lăng mùi tiền để ai tục bán bì bơn kìa. Bà mà đó phải cho bọn này. Bê đây chăm chôl cùng rộng em rủi mô cứ chăm mô đây chăm tổ tổ bàn sắp ngay này cứ nông mực hay nhằm tổ bàn bì một phần pram tổ bì phần đó là tì mới cứ ca lụa con mượn hay tì bì cứ lụa bồn mượn để mình bằng co cũng nợ hay tì bay chăm lụa nam mượn tì bốn cứ chăm lụa chăm này mượn và hay tì pram cứ chăm lụa mượn sách đây bồ mô tình bình nông cồng cho tổ lụa nâu phù chân đi than rư co lên mình ăn mình đây về không một tên nhóm miền cùng rồng thả nhóm nằm một cơn mây giờ bàn chơi hơi nâng như cô nội bàn chơi ăn chuyện này nhóm chơi mượn bàn chơi ăn đây trăm và mui rồi cả bà đây tao mượn nhóm nhóm lụa về về chung lúc đấy nhóm chập rưa ta khai vậy cả khai hai sập ba đi xa lụa mượn rồi ngay ớt và ba khang khem cả sĩ ca cất mà của mồi dù ai chấm miên mượn thông bề ná cất vô bề nừng hay bà thà đầm lầy đi xâm rung hay mượn để cất đầm rơi ca ao dương cứ chập pi mà cả lô pi khám đo mà cả lô cả là lụa mà đo không cả là khe nó cạch tới ban chìm nô cho xàm sập mền đấy nhóm ban có mục bò nâng tới nhóm ở sân nuôi họ tới nhóm ban nộp tia mờ côn ban thà bị ca ao côn riêng môn cho cầm rong đấy tìm xa dương bà rồ miên rồi đợi bon tiền chắc cái đầm rơi ca mượn tràn thì mượn tràn tới cái tình dương thầy bọn ọt miên bọn tiên tới cái tình dương thảo rộng em gật màu chuối hay gật rô tiếp xài dương khang thêm cả sạc ca nâng cứ dương bàn làm lấy xài thêm cả sạc ca gật trong bàn ở mùi khé phi bốn các bà bàn tay cả sạc ca dương bà lật ở tiền bàn tệ đứa chân hơi nhằm trừ rịp trong phần ca ơi con trông rồi bao nhóm nâng bà lật ở hơi mấy ở bàn mà tết phi mà rồi hai sạc ba tới phi rồi các bà gật miên bà tiên trông để gật vô đăng bì ca nghe nâng hơi lỡ gật ở chi nét đặc mà ở khang nhóm vinh hơi dương bà thay em chung là mấy cả đặc ở gật màu mặc lại dương tưởng hay dương của mô tinh thì cầm phần lật nước máu dương vô một phơi vía hay dương bịch shop chạy chạy để nở xà tầm nớ mà nông phu nị than là khai sinh nghiệp thằng nú sang cầu mặc hết gật cầm trâu trán ban thay pin ní còn miễn cầm rong vị nị dục rùm kia phong đại đam bay băng cát phần lật tập hiệp nâng bằng ri tiệp xa rồi bọc luồn cá sầm rọp sầm ruồn ní miễn cố bầm non băng cát ở miễn cạnh hạ cá bị cướp hiện kỳ bẹp bón nâng co sang hiệp chợ đại cú rồi viếng vị say xa thiệt là nạn nâng vị say ai cái chốn đảm bay lơ công phu phật tập hiệp nâng phao chầm nâng lơ phật tập phao món xài chia rốn dương nị tiếp xa thông thông nơi phong bình đôi chia xa KCCV rồi có xa đặt tay tiết nơi xìm riếp cư dương bàn cho kỳ sân gia hay trong phục cả sắp hoa đã chanh bì cùng rộng em cư dương bàn trên chỗ tất đó tiếp xa hay bằng thay vì nị tiết em bàn bằng cách ai miền tiếp xa trong sạp đá lơ bằng đá khai tiếng đọc rộng bấy cư không có bóng nóng đọc bếp sắp xái nâng lúc phần là tập hóa cả sẽ cam để bán con trò đòi to rồi đòi bà giáo bị cầm rồn bằng cách ở các áo ấy nhận tin nhận lụa nâng có chụp cái này ai cho cái xanh giá cho mọi người cái này bình có dường ai bẹp bọn chứ muốn nâng sạp bán xem xe anh tiết đang bởi dịp sắp sai cả đồ chìa chùm rừng này sai chùm vạn năm lây rồi bà cả sẽ phó cả sẽ thân chứ cam này chùm đọc bộ quạt phòng đài